mongoro जों आसाया सानि no thumung hapani haba angkhor laimani o tibra sabosong do phani kongno joto bodolno sau nangkungma jorao tiaba sawi la yaw bahano comment khojak masaya manungya masanani manungnani political rights manani hinang kamayang nani buni bosong thurung haparo somon phalemani obosong bai sini mungkri sini mungmankha dofa khosojak tongmani phori thanga obosong ka tamu thinang Gerika bosong khosori thanga sir abone nene question ne answer answer na renani bagaina te hastane joto lokorok ne thanebo omahaino question nang je question khlaimane hai hastane lokorok bo omahaina jora kaisaba bukha thijak jora kaisaba lengjak jora kaisaba lama nukia hayongui tongmani jorabono 2009 no sini borongona gei thangjak sini sarensi development yakbai khlaino 2009 IPF te ajayo te edisino bes khlaino alada rajyo dabi aba alada rajyo jodi mani thangkangkai ketal haste jodi ongui thangkangkai bebak sini no prashasan ni maligong nai bebak sini borokno management no leadership of Asanai, Chini Borokno Ministry of Ongnai, Chini Borokno businessman Ongnai, Chini Borokno Hani Maligongnai. Every problem no solve finally Bagina. One instrument 99 problem no solve finally Bagina. Chini Thitangjak Sarensi Development Yakbai Clay, IPF Asayay, ADC area na Tri Katal Haste, Tibralene Dabi, Songsa Zago. Abona best client Songtine, Sarensi Development Thitamani Yagolofona. Tabu Lakho NC development tagbo tipra haste wo tongo borokno teinno song tini sini kharangna song tisana ne bagai song tini wa lama wa ongkhlai